Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2026 ning August shata 17, lamu kap shata 5 nta, praw 4 shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Sumyu Hte kaw na hti shana sa wa sa na re. Hpung padi shamu shamawt komiti salang ni Laiza lahta tsang jawng hta, lapran tsang jawng na jawng ma ni, sara sara num ni hpe hpung padi de seng nna sang lang ai hpawng hpe August shata 17 ya shani Laiza kaw galaw la lu sai re. Hpawng hta tingnyang up malai lahkawng, sara kaba Sumlup Gam hte ningtau ninggawn amu madu salang kaba Labang Doi Pyi Sa, ninggawn daju padi komiti amu madu du kaba Maran Zau La ni kawn, sa du hkaw tsun sang lang ai lam galaw ai re. Sara kaba Sumlup Gam kaw nna jawng ma ni hte jawng sara sara num ni hpe hpung padi a lam de seng nna ai lam, jawng ma ni hte magam gun sara sara num ni hpe hpaji lam hta mung ningtawn ai hte KIO a lam ni hpe hkaja nhtawm, mungdan magam bungli lam ni hta mung kangkang kaka gun hpai sa wa lu ai ni byin tai na hpe myit mada ai lam tsun n-gun jaw hpaji jaw ai lam galaw ai re. Ya na zawn jawng ma ni hte jawng magam gun ni hpe hpung padi de seng nna sa du kawan hkaw tsun ai lam gaw, ya kaba wa ai ramma ni yawng mung KIO a gawda tara pandung shadaw ni hpe chye lu na matu yaw shada let sa du sang lang hpawng galaw ai re lam, ningtau ninggawn amu madu salang kaba Labang Doi Pyi Sa ya na zawn tsun ai re. Amyu langai mi, mungdan langai mi a npawt hkridun, ndai hpaji jawng kaw nna, sharin hkam la na pru wa ni, amyu hte mungdan a magam bungli, n shut n shai gun hpai ra ni, dai gun hpai wa shaloi tinang a amyu sha lam hpe chye ai, dai majaw, shang ai lam ri. Matut nna Myen mungdan kata pati law law nga ai hta na, Wunpawng amyu sha ni hte mungdan sha ni gaw KIO hpung pati hpe sha lata la mai ai lam hte asak 18 ning lahta na ramma ni hte kanu kawa ni yawng nawku makam masham n lata ai sha, KIO hpung pati de mai shang lawm ai nga nna, hpung pati de seng ai lam hpe ninggawn daju pati komiti amu madu du kaba Maran Zau La mung ya na zawn tsun ai re. KIO ngu ai, Wunpawng ngu na shanglawt hpung ngu ai, hpung pati langai sha anhte na lata la na shara nga ai. Hpa majaw lata la ra a ta? Dai ni anhte shinggyim masha tai wa sai majaw, mung masa hte kadai man n lawt lu ai. Nang hpa mi myit lawm myit lawm, mung masa up hkang ai, pati a up hkang ai kata gaw anhte magam bungli galaw di asak hkrung ra taw nga ai re. Dai majaw, maga mi dai anhte tinang a magam bungli shakut na rai sai ga jang, pati na lam up hkang ai mung, asuya a lam hpe chye ai hte na hte gara hku galaw sa wa na ngu ai bai, lam tam let galaw sa wa ra nga ai re. Dai re majaw gaw, anhte ndai gaw, asak ram ai ni yawng gaw, nungla n lata ai, nawku htunghking n lata ai, asak 18 ning hpring sai ni yawng gaw, anhte Wunpawng ngu na shanglawt hpung de hpung shang mai ai ngu. Ndai zawn sang lang hpawng hpaw galaw nhtawm, jawng ma ni hte jawng sara sara num ni kaw nna mung, hpung pati de seng nna tsun sang lang ai hta, n chye na n hkawn hkrang ai lam ni hpe, san htai lamang ni mung galaw la lu sai lam, shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. KIA masat 4 dap ba, masat 36 dap tum makawp maga ginra Mungmyit ginwa kata, hpyen masa sat lawat a majaw August shata 15 ya shani kaw nna, hkawm sa hkawm wa lam hpe gan pat tawn da ai lam, masat 36 dap tum kaw nna ndau da ai lam nga ai re. Mungmyit ginwang kata August shata 11 ya shani kaw na sit kawmashim hte KIA KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai majaw, Mandung hte Mungmyit lam, Mandung hte Myit Zung lam ni hpe gan pat da ai lam, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni chye lu na matu ndau da ai lam chye lu ai re. Ra ahkyak hkawm sa ra ai mung shawa ni hkum nna mung, seng ang ai ni hpe shana nna ahkang lu yang hkawm sa na matu hte mung shawa a shim lum lam a matu ya na zawn ndau ai re lam mung chye lu ai. Sit kawmashim hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen masa shajak hkat nga ding yang rai nga ai, Manmaw hpyen man de sit kawmashim ni arung arai htaw sa ai lam matut galaw nga ding yang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ndai laman Manmaw hpyen man kata kaw laja lana gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, sit kawmashim gaw shanhte up rawng nga ai shara ni de nbungli hte arung arai wa jahkrat ai lam, malu masha hte hpyen n-gun ni wa jat ai lam galaw nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Ya na zawn hpyen n-gun jat bang ai hte arung arai ni wa jahkrat ai lam galaw nga ai majaw, Manmaw hpyen man kata sit kawmashim hpyen hpung ni majan masing bai shagreng wa na masa nga ai nga nna mung, mung shawa ni shi sawk ni hpe shana wa ai re. Maga mi de KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni mung, Manmaw mare kata up rawng nga ai sit kawmashim hpyen hpung ni hpe gasat shamyit kau lu na matu, n-gun dat let makawp maga hkap shingla gap gasat ai lam ni galaw nhtawm, gasat gala majan shang ai lam galaw nga ding yang re lam, shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.